Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Ndi nthawi yabwino ino kuti tikhale ndi nthawi imene yophunzira kuchokera ku buku lopatulika. Ndikupempheni pamene kuyamba programu imeneyi kuti muthotenga Baibulo lanu pafupi ngati muli nalo, olembapo komanso cholembera muzitolemba zina zimene tithe kukambirana pa tsiku la lero. Komanso tikudziwitseni kuti programu imene mukuzipeza pa tsamba lathu la pa YouTube kungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies muzatopeza phunziro imene komanso maphunziro ambiri amene angapitirize kukuzani moyo wanu wa uzimu. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36, komanso ndilinso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitondo ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza. Tisanayambe kukamba za programu yathu ya lero, titengereponso mwayi kudziwitsaninso za msonkhano umene timakhala nawo chaka ndi chaka ku Mitundu pa Mitundu Community Day Secondary School. Msonkhano umene chaka chino chaka cha 2026 tukamba za chaka chino ife timwina programu zabwera 2027 ndende ngoti chaka chino adzangona ngati chaka chimene tuluka programu koma chaka chino chaka cha 2026 tikandi msonkhano mu August kuyambira pa 14 15 komanso pa 16 August. Namba imene tipereke pa mapero imene mukoza kugwiritsa ntchito mukafunafunsa zokhudza msonkhano komanso zokhudza programu imene tikoza kutumizira pa nthawi yanu kuti mutomvera pa nthawi yanu pa WhatsApp kuti matumiza programu imeneyi. Komanso tidziwitsenso kunena kuti Lilongwe School of Biblical Studies atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kuyamba chaka cha 2027 mpaka chaka cha 2028. Amafuna munthu wa mpingo wa Khristu akhale ndi certificate yake ya form 4, akuzokhala ali pabanja kapena sali pabanja. School imeneyi monga amene afunzira ndi zaka ziwiri ndipo ikuyamba chaka cha 2027. Amene afuna kupanga apply chaka chino 2026 apanga koma maklasi azaba mu January chaka cha 2027. M'bale wanga akamalunji maforokoza ndi za msonkhano apa. Chaka chino ndi uliponso. Ndiye dili walimbikitsa anthu ampingo wa Khristu komanso iwo amene ali kunja kwa mpingo wa Khristu msonkhano umene umakhudza ndithu. Tolinga lidzaphunzira limodzi mawu a Mulungu. Ndithu programu yathu ya lero tifuna tikambepo pamutu wakuti umodzi. Mutu woti umodzi ndi phunziro limene anthu ambiriso akufunsa komanso amene ali mu mpingo wa Khristu akudziwa chimene mpingo wa Khristu ngati lero pamwina ufuna kukwaniritsa. Kuti mwina uthe kukhala umodzi pa zinthu zina zimene mwina zilipo kapena zinalipo. Koma ndi chinthu chofunikira kuti anthu athe kumvetsetsa kuti tikakamba za umodzi tifuna kukamba chani. Makamaka kuchokera mu buku lopatulika. Tikakamba za umodzi, tikati umodzi ndi chani? Zikomo kwambiri. Tikamakamba zokhudza umodzi, ndi mawu amene amabwera pamene gulu la anthu lasankha kuchita zinthu pamodzi, makamaka zinthu zofanana komanso pa cholinga chofanana. Anthu amenewa akapanga motero ndi pamatchedwa kuti umodzi. Nthawi zina akhoza kupanga anthu kusankha kuchita zinthu pamodzi, akhoza kuchita zofanana koma ngati wachita zosemphana ndi mmene Mulungu amafunira ndiye kuti umodzi uja umakhala kuti waonongeka. Umodzi ulipo koma si wabwino. Umodzi oyipa. Chimene chalakwitsa umodziwo ndi chimene cholinga chimene afuna upanga. Nthawi zina mukhoza kusankha kukhala pa umodzi ndiye kuti mupanga umodzi uja makamaka pofuna kuchita zofanana koma mwina nkutheka kuti cholinga chimene mwapangacho chili cholondola koma mkati mwake muli zinthu zina zimene zosiyana. Umodzi umene umakhala kuti mausokoneza. Chapangitsa kuonongetsa umodzi ndi chifukwa chosankha zosiyana ngakhale kuti mwina mnali cholinga china chake. Choncho
umodzi ndi kuti anthu asankha kuchita zinthu pamodzi zofanana cholinga chofanana. Anthu akachita zimenezo tipamachidwa kuti awa ali pa umodzi. Ndiperekepo zitsanzo makamaka zokhudzana ndi umodzi obwera munjira kuti umodzi wachitika koma tsopano cholinga chimene anthu apangira umodzi ncholakwika. Ndiye chimakhala kuti umodziwo wachitika ndithu koma walakwika. Tikamona buku lathu patulika Baibulo makamaka pa Genesis chapter 11 tikuwerenga kuyambira verse ya 6 kulekeza verse yake ya 9. Pamene pali nkhani yotere: ndipo Yehova anati, taonani anthu ali amodzi ndipo onse ali nacho chinenedwe chimodzi, chinenedwe chawo chimodzi. Ndipo ichi ayamba kuchichita, ndipo tsopano palibe kanthu kakuletsedwa nawo kamene akafuna kuchita. Verse 7: tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo, kuti wina asamvere chinenedwe cha mnzake. Ndipo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi, ndipo analeka kumanga mudzi. Anthu atangoyamba kumene kuchuluka pa dziko lapansi, adali ndi chilankhulo chimodzi. Pamene pokhala nacho chilankhulo chimodzi, iwowa adadzagwirizana kapena anadzasankha kuti amange mudzi komanso amange nsanja imene cholinga chawo amali ndi magazi oti afuna afike kumene kumakhala Mulungu. Ndiye tsopano iwowa anapanga undu umodzi, koma tsopano cholinga chimene iwo adapangira umodzi chinali chosagwirizana ndi Mulungu, chinali chinthu cholakwika. Komabe adali ngati amodzi kapena kuti anapanga umodzi. Koma chimene chidadzalakwitsa ni cholinga chimene chapangitsira umodzi uja. Pamene tikabwera m'buku la Machitidwe chapter 5 pali nkhani ya banja lija la Hananiya ndi mkazi wake Safira. Chimene chinachitika m'banja limeneli tifuna tiphunzireponso kanthu pa fundo yomweyi. Ndi banja limodzi limene lili lotchuka kwambiri. Lotchuka ndithu. Tiwerengapo buku la Machitidwe chapter 5 tingoyambira verse 1 kupita musimu. Koma munthu wina dzina lake Hananiya pamodzi ndi Safira mkazi wake anagulitsa chawo napatula pa mtengo wake. Mkazi yemwe anadziwa natenga chotsala nachiyika pa mapazi a atumwi. Verse 3: koma Petulo anati, Hananiya, Satana anadzaza mtima mwako chifukwa ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula pa mtengo wake wa mundawo? Pamene unali nawo sunali wako kodi? Ndipo pamene unagulitsa sunali m'manja mwako kodi? Bwanji chinalowa ichi mu mtima mwako? Sunanyenga anthu koma Mulungu. Koma Hananiya pakumva mawu awa anagwa pansi namwalira. Ndipo mantha akulu anagwera onsewo akumvawo. Ndipo ananyamuka anyamata namkulunga namnyamula natuluka naye kukamuyika. Koma atapita monga maola 3 ndipo mkazi wake wosadziwa chidachitikacho analowa. Ndipo Petro ananena naye, undiuze ngati munagulitsa mundawo pa mtengo wakuti? Ndipo ananena, inde wakuti. Koma Petro anati kwa iye, munapangana pamodzi bwanji kuyesa mzimu wa Ambuye? Banja ili linali mu mpingo wa Ambuye, Hananiya komanso mkazi wake Safira. Iwowa adagwirizana kuti mumodzi wathu tiyeni tikalonjeze kuti munda ujawo tikagulitsa ndalama zonse tikapatsa Ambuye kumpingo. Tsopano atalumikizana motero anthu aja anapita kugulitsa munda uja. Koma atagulitsa munda uja pambuyo pake anachita kaso ndi ndalama zija m'malo mwake anachotsapo zina zimene zinali zofunika zipitiso kumpingo. Ndiye m'malo mwake mwamuna ndi mkazi osatalumikizana, wamuna unatenga choperekedwa kupita kuti kupita kumpingo. Koma unapeza kuti chimene anachitachi sichinali chimene Mulungu amagwirizana nacho. Choncho awa anapanga umodzi ngati banja, koma tsopano umodzi umene anapangawo kumapeto kwake udakakhala ncholinga chotani cholakwika. Choncho anasokoneza umodzi umene Mulungu amaufuna. Choncho tikamakamba za umodzi tikukamba za anthu amene asankha kuchita zinthu pamodzi, kuchita zinthu zofanana komanso ndi cholinga chofanana. Umenewo ndi umatchedwa umodzi. Titaona chitsanzo cha umodzi umene unachitikapo koma umene uli cholinga cholakwika, mwina ndi bwinonso tiphunzire umodzi umene uli cholinga cholondola. M'buku lathu lopatulika Baibulo
limationetsa umodzi umene ulipo kale pakati pa Atate Mulungu komanso Yesu komanso Mzimu Woyera. Yeah. Ndipo buku lopatulika Baibulo lutsimikiza za umodzi umenewu timakati kaonako pa Yohane chapter 14 tikayamba kuwerenga verse yake ya 7. Anzathu amene amapanga Baibulo athu achichewa pamwambapa amayikapo mawu awo amene adayika maonena kuti Yesu ndi Atate ndiwo amodzi. Yeah, chimenechi anayikira chifukwa cha mmene Yesu amalankhulira pa verse yake ya 7. Pa verse ya 7 akuti mukadazindikira ine mukadadziwa Atate wanganso, kuyambira tsopano mumzindikira iye ndipo mwamuona iye. Verse 8 Filipo ananena ndiye, Ambuye tionetsereni ife Atate ndipo chitikwanira. Verse 9 Yesu ananena naye, kodi ndili ndinu nthawi yayikulu yotere ndipo suzindikira Filipo? Iye amene wandiona ine waona Atate. Unena iwe bwanji mutionetsere Atate? Sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine? Mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate okhala mwa ine achita ntchito zake. Pamene pa tsopano tikumva Yesu ali kufotokozera kuti iyeyo ndi Atate wake ndi angati amodzi, ndiye kuti mwachidwa kuti ali mu umodzi. Ndiye chifukwa chake amatanthauza kuti ngati mwaona ine n'chimodzimodzinso mukadaona Atate wanga. Chifukwa zimene ndimachita ine nzomwe samachita Atate wanga. Zimene Atate amafuna zimene simafuna ndani? Mmafuna ine. Ndiye kuti Yesu pamodzi ndi Atate wake komanso Mzimu Woyera amachita zinthu zofanana, amachitanso chinthu chofanana kapena kuti ali ncholinga chofanana. Ndiye chifukwa chake ayo achidwa kuti ali mu umodzi. Yeah. Tsono umodzi umene Mulungu ali nawo pamodzi ndi Yesu pamodzi ndi Mzimu Woyera, iwo adafunanso kuti kuno ku dziko lapansi tikhale nawo mu umodzi uli umodzi umene umodzi ulipo kale udapangidwa kale, koma afuna ife tikhale mu umodzi umenewo. Ndiye chifukwa chake Yesu adabwera pa dziko lapansi adalankhulapo zokhudza umodzi umenewu kuti ifenso tikhale nawo. Pa buku la Yohane chapter 17 kuyambira tiwerenga verse 17. Pa verse 17 akuti patulani iwo mchoonadi, mawu anu ndi choonadi. 18 Monga momwe munandituma ine ku dziko lapansi, inenso ndinatuma iwo ku dziko lapansi. 19 Ndipo chifukwa cha iwo ine ndidzipatula ndekha, kuti iwonso akhale opatulidwa mchoonadi. 20 Koma sindipempherera iwo okha, komanso iwo akukhulupirira ine chifukwa cha mawu awo. 21 Kuti wonse akakhale amodzi, monga inu Atate mwa ine ndi ine mwa inu, kuti iwonso akakhale mwa ife, kuti dziko lapansi likakhulupirire kuti inu munandituma ine. Yesu pa nthawi imene ankapempherera ophunzira ake amene anali nawo pamodzi, ndipo wapempherera amati muwasunge awa pamene apatulidwa kukhala mchoonadi. Ndiye amanena kuti ndawatuma iwowa kuwapatsa ntchito yoti akaphunzitse, ndiye kuti kumene akapita akaphunzitseko kukapezeka anthu amene akakhulupirire ine ndi inu pa zimene akaphunzitse iwowa. Ndiye tifuna kuti pemphero langali ndikupempherera iwowa, komanso iwo amene akakhulupirire chifukwa cha mawu awo. Ndikufuna kuti iwowa akakhala ngati amodzi, monga mmene ine ndi inu Atate tilili, kuti iwowanso akakhale mwa ife, kuti zikakatero dziko lapansi likakhulupirire kuti inu munandituma ine. Ndiye kuti umodzi wa pakati pa Atate, Yesu ndi Mzimu Woyera ndi umene tsopano Yesu atabwera ku dziko lapansi afuna kuti ife tikhale nawo mu umodzi umene uja. Tsono kuti umodzi umene utheke, tiphunzire kwakukulu kuti Atate zimene amafuna, Yesu samafuna zimenezo. Zimene Atate amachita, Yesu amachitanso zomwezo. Cholinga cha Atate ndi cholinga cha Yesu chingati chimodzi. Samapanga kuti Yesu afuna amachita zina, Atate achita zina, ndiye nkunena kuti ali pa umodzi. Umodzi sumakhala wotero. Choncho chifukwa chake umodzi umabwera chifukwa chakuti anthu mwasankha kuchita zinthu pamodzi, komanso uchita zinthu zofanana ndi cholinga chofanana. Chimenecho ndi chimapanga kuti inu opangidwa mukhale pa umodzi. Ndipo Yesu pofuna ulimbikitsabe kuti chimenechi chisatitayikire, adalankulanso pa Yohane chapter 15 verse 1 maka pakutionetsera mmene umodzi uyenera kukhalira. Pa Yohane chapter 15 verse 1 akuti ine ndine mpesa weniweni,
ndipo Atate wanga ndiye wamunda. Nthambi iliyonse ya mwa ine yosabala chipatso ayichotsa, ndi iliyonse yakubala chipatso ayisadza kuti ikabale chipatso chochuluka. Mwakhala okonzeka tsopano inu chifukwa cha mawu amene ndalankhula ndi inu. Verse 4. Khalani mwa ine ndi ine mwa inu, monga nthambi singathe kubala chipatso payokha ngati sikhala mwa mpesa, motero mulibe inunso ngati simukhala mwa ine. Yesu afuna kuti tiphunzire monga mmene umakhalira mtengo. Mtengo umakhala ndi mizu pasi, kenako umakhala ndi tsinde, kenako umakhala ndi mphanda. Ndaonena kuti monga umodzi wa Atate Yesu, ifeso tikhale umodzi uti umene. Ndeti ifeyo ngati mpingo tili ngati nthambi za mtengo umene. Pamene Yesu ali ngati mpesa, Atate ndiye wamunda afunso chocho. Ndiye kuti umodzi umene Yesu afuna kutiphunzitsa kuti ife tikhale nawo. Tiyese ndithu tidziwe kuti umodzi ulipo kale, osati ife kudzikola sitipanga umodzi ayi. Koma ife ndifoka kamizidwe kuti lomene umodzi uti umenewo. Ndipo funa kuti umodzi umene uti sathawane nawo, ife tingotsatira zimene iwo atilamulire mumodzi uti mumodzi umenewo. Choncho mukafunsa kuti kodi tikamati umodzi ndi chani? Ndiye yankho ndoti umodzi umabwera pamene anthu asankha kukhalira pamodzi, kuchita zinthu zofanana ndi cholinga chofanana. Apopo pali mafotokoza bwino kwambiri zimene mwina azathu sayenera kuti timvetsetse. Ngati tikufuna kunena kuti anthu tikhale amodzi, tiyenera kuti tikhale ncholinga chimodzi, zochita zathu zikhale zofanana. Tikatero tikhala kuti tupanga chani, komanso tufuna kukwaniritsa chotani chofanana kapena chimodzi. Anthu sitinganene kuti ndife amodzi pamene awa akupanga zina, awa akupanga zina. Ndiri pemphero la Yesu kuti tikhala amodzi silutani silukwaniritsidwa. Komanso ndasangala mmene mafotokoza powerenga Bible mafotokoza kuti umodzi ulipo kale. Mulungu anayika kale. Ongofunika ife tikalowe muri umodzi umene uja. Osati ife tikanene kuti tipangeni wathu pano koma usemphana ndi umodzi wa Mulungu. Ndiri ngati tikufuna kunena kuti tikhale amodzi, tiyenera tidziwe kuti kodi zimene umodzi umene tikupangawo ngokomera munthu kapena ngokomera Mulungu. Ndiri kaona wa Mulungu ndiri tipanga zimene Mulungu akufuna. Koma ngati tikufuna panga ngokomera munthu, tipanga zimene munthu sakutaniso akufuna. Ndiye kuti umodzi ukhala kulatero. Kukhala pamodzi sizimatanthauza kuti muli limodzi. Koma kukhala pamodzi, kukhala limodzi ndiro muchita zinthu zofanana. Malingana ndi lamulo la ndani? La Mulungu. Ndengati lamulo la Mulungu likunena kuti musatere, ndeni mukanena kuti awadzitere, ifeso tidzitere, koma ndife amodzi. Uwu ndi wina kawo. Umodzi wa Mulungu suli choncho ayi. Mukhala ngati kuti muti Yesu amachita zina, Atate amachita zina, koma walipa umodzi zimene zisalizoona. Tatiuzeni mwina kufunika kwake. Ufunika kwa umodzi. Umodzi ndi ofunikira kwambiri. Makamaka tidziwe kuti ngati ndi chinthu chimene choyamba Mulungu anachita kuchikhazikitsa kuti pakhale umodzi. Ndiye kuti Mulungu adaona ndithu kuti umodzi chinthu chotani chofunika. Komanso tikabwera pa buku lija la Yohane chapter 17 mu verse yake ya 23 akunena kuti ndiyambira verse yake ya 21 kuti wonse akakhale amodzi monga inu Atate mwa ine ndi ine mwa inu, kuti wonso akakhale mwa ife, kuti dziko lapansi likakhulupirire kuti inu munandituma ine. Mwina tingolenga pamenepa. Umodzi umapangitsa kuti tikakhala pa umodzi, ndiye kuti ngakhale dziko lapansi limayenera kudziwa kuti anthu awachita choonadi. Chifukwa nthawi zambiri mukakhala kuti simuli pa umodzi, dziko lapansi limasokonekera. Tsono pachoonadi chake chili pati. Kodi muti kapena yawo, kodi kapena izi. Muona zimene zizochitika ifo chokuti atusali pa umodzi. Ndiye koma tikakhala pa umodzi, akuti pamene dziko lapansi likakhulupirira kuti zonadi Mulungu anatuma Yesu kuti umodzi umene ukakhala otani ofunikira kwambiri. Komanso tikawerenga m'buku ili la Masalimo 133, tiwerengako verse 1 kufikira verse 3. Onani nkokoma ndi kokondweretsa ndithu kuti abale akhale pamodzi. Ndiko ngati mafuta amtengo wache pamutu akutsikira ku ndevu, inde ku ndevu za Aaroni, akutsikira ku mkawo wa zovala zache. Ngati mame ku Hemoni akutsikira ku mapiri a Ziyoni, pakuti pamenepo Yehova analamulira dalitsolo, ndilo moyo wonka muyaya. Ndiye kuti umodzi umenewu tikakhala mu umodzi umene ndi lamulo la Mulungu, ndiye aonena kuti
mkokondweretsa ndi kokoma kuti abale likhale pamodzi ndipo kumapeto kwatsimikizira kuti ndipo tikapanga zimenezo pali dalitso loonekeratu ndi lokhala ndi moyo wamkamuyaya kapena chidule kutchula kwina ndi kuti akamba za moyo wosatha ndipo akamati kukhala ndi moyo wamkamuyaya atanthauza kukhala ndi moyo otani wosatha ndiyo kuti tikakhala mu umodzi umene ulogwirizana ndi mmene Mulungu adakonzera ndithudi kwa ife akuti Mulungu adzatipatsa chani moyo wosatha ndiyo kuti ngati tipite ku moyo wosatha komanso pesa lero nkokoma nkokondweretsa kuti abale likhale pamodzi komanso aonena kuti umodzi umenewo ukachitika ndiye kuti dziko lapansi likakhulupirira kuti ife tili mpingo otani woona choncho pa Yohane chapter 17 verse 21-22 munawerenga chapter 23 yatuzadi kunena kuti tikakhala mu umodzi olakunja adzadziwa koma tsopano nthawi zina mfundo imeneyo anthu ena imapatsa nkhawa kuti taonani mmene tugawanikira namu ndiye kuti anthu akunja akusokonekera zimene zili zoonera ndife tikhaleni pa umodzi kuti akunja asasokonekere fundoso yabwino koma funso igole ponena kuti kodi umodzi wathu upangidwa pa malemba ngakhale zili zoona kuti pamene ena akulowera uku ena alowera uku umakhala ngati akunja asokonekera zoona ndithu koma kuti pamene tifuna kuti tikoze umodzi kodi umodzi wathu ukupanga monga ngati umene Ambuye anawika ngati tipanga umodzi wonse mpano umene Ambuye anawika ndoti si umodzi sotha chifukwa palibe moyo wosatha palibe so moyo wosathanso ndi kuti palibe moyo chimene tikuchita chinthu chabwino ndeti tazena anthu amakhala dini khawapepo apa tibweredi pamodzi basi titere zoona di zofunika kuti abale tikhala modzi nzabwino ndithu koma umodzi wathu ukumangika pa mawu a Mulungu ngati sukumangika pa mawu a Mulungu umodzi wake ngwa chabe ndi umodzi wa umnatiwerengera buku la Genesis wa zathu amapanga sanja opanga umodzi kumolakwika zoona ndithu zinthu ziti zimene zimaononga umodzi zikomo kwambiri zimene tikamati zinthu zili zimene zimaononga umodzi mwina pamene pandiliyankhe funso limene li munjira yotere poyamba ndudziwa kuti paja ndati umodzi ulipo kale pakati pa Atate Yesu ndi Mzimu Woyera umodzi uja sungonongeke koma paja atanena kuti Yesu adabwera ku dziko lapansi anadzatithandizira kuti ifenso tikhale pa umodzi kuti tilumikizane ndi ndani ndi Mulungu tsono pamene ku dziko lapansi umodzi umene upangitsa kuti pakhale chisokonekero pali zifukwa ziti zimene zimapanga kuti umodzi umene usaoneke limene ndi funso labwino chifukwa china chimene buku lopatulika Baibulo lingatithandize ndichi tiwerenga ko 1 Korinto chapter 4 payambira verse la 6 pamene pakuti koma izi abale ndadziphiphilitsa ndekha ndi Apolo chifukwa cha inu kuti mwa ife mukaphunzire kusapitirira zimene zilembedwa kuti pasakhale mmodzi odzitukumulira mnzake ndi kukana wina pa verse 15 wati pakuti mungakhale muli nawo aphunzitsi 10,000 mwa Khristu mulibe Atate ambiri pakuti mwa Khristu Yesu ine ndinabala inu mwa uthenga wabwino. Paulo pamene Akorinto ndi Arumi amakanana chifukwa chokuti Akorinto anadzikuza Arumi anadzichepetsa ndiye tsono pa chifukwa cha chimenechi kunali ngati kuti Arumi ayima pa mawu pamene Akorinto achoka pa mawu ndiye Paulo awauza Akorinto anena kuti nthawi zonse ine ndi Apolo tikakhala pakati panu timadziphiphilitsira cholinga chakuti mukaphunzire kwa ife kuti pasapezeke wina opitirira pa zimene zalembedwa chifukwa wina akapitirira pa zimene zalembedwa wina nkuyima pa zimene zalembedwa mumambukanana mwena atelo Paulo kuti mumambukanana ndiye tsono pa verse 15 aunena kuti sitinganamizire kuti ngati tikukanana chifukwa mwa Ambuye muli aphunzitsi ambiri ndanena kuti meso kuti ngakhale tilaphunzitsi ambiri koma sitili na Atate ambiri ndingati aziphunzitsi tonse tikatenga ulamuliro kwa Atate mmodzi kodi Atate mmodzi angamaka muzili ukaphunzitsi zosiyana koma zionetsa kuti takatenga zoti tikaphunzitse kwa Atate mmodzi koma popita kucha wina wakayima pa zokhazo zimene Atate anamtani anamtuma pamene wina wapitirira ndaonenda kuti chimenechi ndi vuto lina limene pakati pa anthu mumambukanana ndiye Paulo anena kuti ngati tikusokonekera chifukwa chakuti ena alupitirira pa zimene zalembedwa. Fundo imene I think ndimene mwina anthu ambiri timayeneranso tiganizire bwino
pali zinthu zambiri zimene Bible inanena mwachitsanzo pa buku la Marko chapter 16 verse 15 by 16 amene akhulupirira nabatizika adzapulumutsidwa. Bible linanena bwino munthu akakhulupirira kubatizika mara ndiye wina akakana zimenezo ndikuti umodzi utheka Matthew chapter 26 verse 26 by 28 Yesu amene wakhazikitsa za ngonero anatenga ngati anatenga chikho anapemphera kenako anaimba nyimbo pacha pamapero ndiye wina akanena kuti kumaona mene ziliya nyimbo koma ikhale apa ndiye kuti tikuona ndithu kunena kuti ndizenzolezaneneredwa bwino koma ukuvuta chifukwa chake ndi chani ena tofuna kutani kupitirira pazimene Mulungu anatani ananena ngakhale pete kozofuna umodzi koma ngati ena apitirira ndeti umodzi uvuta ndithu pafunika anthu abwere pa zomwe zimene zinalembedwa Bible ndeti umodzi ukhala uli pati pamene pajapo tili mkati moyang'ana zimenezo pa 2 Timothy chapter 2 verse yake ya 14 Paulo amanena kuti kumuza Timotheo pa verse yake ya 15 uchite changu kudzionetsera kwa Mulungu ovomerezeka wa ntchito wopanda chifukwa cha kuchita manyazi wolunjika nawo bwino mawu a choonadi umalunjika nawo bwino mawu a choonadi. Nthawi zina anthu timakhala onena kuti ifenso tichita za malemba winanso tichita za malemba tsono funso kumati tokhala tokhachita za malemba chifukwa chani ndiye kuti nkuteka kuti wena salunjika nawo bwino mawu chani ndiye ili ndi vuto lina limene limapangitsa kuti umodzi uvute wa anthu kwa Mulungu unamangika kale ndiye chifukwa chake Paulo amakamba ndithu kuti pafunika tikamaliphunzira Baibulo chimene tutenga chija nthawi zina tizisirakonso yang'ana chitsanzo m'Baibulo akuti gwira mawu a chitsanzo tsono ngati zimene tuchitacho m'Baibulo mulibe chitsanzo ndiye kuti funso lakuti ngati titumikira Mulungu pa mawu a ndani chifukwa tikati titumikira Mulungu tufati mutumikire pa mawu a ndani a Mulunguyo chifukwa chake Paulo pa Efeso chapter 2 verse yake ya 10 amanena kuti ifetu ndife chipango chake olengedwa mwa Khristu Yesu ukachita ntchito zabwino zimene Mulungu adazipangiratu kuti ife tikayende muti ndife okanguyenda mu zimene Mulungu adatani kale zili ngati stima ya panjanji amayikozera kale njanji stima imayenda muti mumene mujamo ikaphonya ngozi ndakuti Mulungu anatipangiranso kale Paulo pofuna kuti anzathu aku Efeso asavutike umvetse zokhudza umodzi apa ndi anayala bwino ndithu tatiyalireni poyamba tiyamba kuwerenga verse 3 anena kuti ndi kusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwachimangiriro cha mtendere akuti ndi udindo wathu kuti tisunge umodzi koma umodzi wake ochitika mwa mzimu mwachimangiriro cha mtendere ndiye tsopano Paulo anena kuti tisavutike umvetse za umodzi ndiye pa verse ya 4 ayamba ndi mawu kuti pafunika thupi lingati limodzi ndi mzimu umodzi monga anakuyitanani mchiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu monga tili ndi Ambuye mmodzi pa verse 5 ndi Ambuye mmodzi chikhulupiriro chimodzi ubatizo umodzi Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa onse ndi mwa onse ndi mkati mwa zonse. Paulo anena kuti umodzi kuti utheke pafunika ntchito choyamba pakhale mpingo ngati umodzi mipingo ikhala iwiri umodzi sotheka koma pafunika mpingo ukhale umodzi ndiye unena kuti pafunika subatizo ukhale ngati umodzi ngati wena ubatiza mwa njira ina ena nkubatiza mwa njira ina umodzi sutani apa sotheka ndiye unena kuti pafunika tikhale nacho chikhulupiriro chingati chimodzi tikamati uchite chikhulupiriro chimodzi ndikuti chikhulupiriro chimabwera pamene tikumva mawu a ndani a Mulungu Aroma 10 verse 17 atsimikiza kuti chikhulupiriro chimabwera mwa ife ngati tikumva mbiri yake imabwera mwa ndani mwa mawu a Mulungu kodi tichitazi mbiri ya mawu a Mulungu ilipo ngati mulibe si chikhulupiriro choncho chikhulupiriro ndikutsatira zimene mawu a Mulungu akutani akunena choncho umodzi ulipo ndithu Mulungu adawuyika ndipo alamula kuti ifenso tikhale umodzi uti ndipo adachita kukhazika mpingo wake tsiku la Pentekoste mzinda wa Yerusalemu atawulonjeza pa Matthew chapter 16 verse 18 ndidzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili mmene tikapangire umodzi ni muti mmenemo nikukachita zonse monga momwe Ambuye adatilamulira nchifukwa Baibulo linena kuti tisawonjezere pa mawu kapena tisachotsepo cholinga chake nkufuna kuti tingasemphane ndi ngodya zimene Mulungu adaziyika zomangira umodzi umenewo
tikakamba za umodzi baibulo lationetsa ndithu umodzi ndiofunika koma umodzi uchitike potengera mawu a mulungu ngati mawu a mulungu akunena kuti musachite izi ndi ena akuchita izi ena akuchita izi umodzi ukhala wovuta pamene tikufuna umanga mpingo wa Ambuye tisaumangeni pa maganizo athu tisaumangeni pa zimene ife tikufuna koma tiumange pa zimene mawu a mulungu akunena umodzi umene udzakhala wabwino koma umodzi omanga pa maganizo athu sudzakhala wabwino. Izi zimene mafuna tithandizane pa tsiku la lero maphunziro la lero munali ndine mbale wanu Vinjero Gondo ochokera mpingo wa Khristu kwa 36 komanso nali mbale wanga apa ine ndine Namanika Malunje ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen. Ati Ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe